Hello, my wonderful people. My name na Uwa. My people, I just dey vex. Wetin dey make me dey vex na be this one. Make I share am with una because I don first complain about this thing before, wey be say Italian authorities, or I no know, I want to talk about quick take action if anything dey happen, until something come, big thing come happen, person come kpai before they will take matter serious. So I just dey come back from where they for dey collect doctor. So I just dey come back where they for dey collect doctor. So a few days ago, I received a letter. I received letter for my two children say their doctor no dey again. So make I come change the doctor. So this morning I come change the doctor. When I receive am, I say, "Ah, this woman, maybe she don go pension," because that woman, she be like mama, na elderly woman, very, very nice. If you no need appointment, just call her. She will just say, "Carry pikin come." So when I reach, I come ask them, "Wetin happen?" They tell me say the doctor don go pension. The thing really pain me. So I come say, "Okay, which doctor dey available?" So they come tell me say the only one wey dey available, I no fit talk im name. As they tell me, I say, "No, no, no, I no want am." No, they say the other one don full. Na the doctor wey dem bring come so, come where I dey so, na the same doctor wey I first dey complain about. I post one video talk about the doctor wey be say we first get for where we first dey stay. Say that doctor no dey try. Pikin go dey sick, you go call am, e go tell you say, e go dey prescribe medication for you, make you dey write am. If you need impegnativa or ricetta to take buy medication, e go say make you, e go send am put for your email. I come explain to una when my pikin come dey sick, come dey poo, come dey shit well well, five times, six times a day. Doctor no, he say make I dey give her the medication be say the brother dey use, because say that one first get similar issue a few days earlier. Make I dey give her that medication. Come give me, right on phone, no be say visit the pikin. How many gram I go dey give am? The indications, come tell me for no visit pikin. After 2 days or so, I come carry my pikin go emergency. They come say, "Wetin happen?" I come expect to see the shit more than seven times a day, five, six times a day. So they come say, I call doctor, I say, I call am, he visit am, he no visit am. So many parents come dey complain the same issue, you no dey visit pikin. Many people come dey complain. So based on say the complaint come too much, the petition come, they come write, all parents come gather together and say, "No need this doctor again, no dey try." They come carry that doctor comot for that area. Me now come dey happy say I don reach where I dey now. We don get new doctor. This doctor dey okay, dey visit pikin. Even if you no, wey call am say pikin no well, do this one, this one, dey go say, she go say, "Carry am come meet me." She must visit that pikin. So that doctor wey we first get, wey no dey try at all, people don complain. So all parents come write letter say they no need this doctor. They go carry this same doctor comot for that area. Carry am come where we dey now. Na the doctor, na be the only doctor wey be say we come get now for my community. Just tell me, if all parents for that community complain about this same doctor, say e no dey try, no dey visit pikin, anything you wan do, prendi carta penna, ricetta, go send am give you for email. Medic no dey visit pikin. You know say when you go meet doctor, everything, the health history of that pikin go dey the doctor system. This doctor will not be like that. E no dey visit pikin, everything na with phone, with email. So if all parents for that community report the same doctor say e no dey try, e no good, make dem comot am. They come finally comot am. Why they still carry this doctor go another community? Why they no just, whether they wan suspend am or I no know how to talk am. Why, if everybody dey complain say one person no good, una no, you know, sit down together, reason the matter, una carry am go another community? Now, until pikin, we pray make anything no happen to any pikin, until innocent pikin come kpai because of the doctor negligence, now they go do something. Now they go know say something needs to be done. Na that one me dey ask. I just dey happy all this while. I say, "Ah, finally, we don escape from this doctor." They come carry come our community again now. Say the other one wey dey, e don full. The one wey be our mama for inside, very kind woman wey we first get, don go pension. Very nice woman, don go pension. So na only this one come dey now. So I go tell the woman say I no dey find this man. She come tell me say all of them don full. Maybe since many parents don report the doctor, maybe e go don change. If I look am, e no change, maybe after 2 months, 3 months, make I come. Maybe the other doctor go don still get space, because e get age like 40 years wey pikin go reach, go go take another, maybe space go come dey, make I come back. I just pray maybe e don really change. If I look am, we use am for a while, e no still change. Na to come back, come take another doctor. I just pray another doctor go don dey, the other wey dey our community wey be say e don free, maybe pikin don comot. Na just be the prayer wey be say I dey pray. Honestly, thing just dey vex me. Once I hear am since, I no just dey happy.